Gua malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ yɛn ɛ diaal dɔ̱ŋ bia message nɔmɔ dɔ̱ŋ bia wä jɛ tɔ. So saban ciɛ nɔmɔ mɛ bä go̱o̱r ba la däni kɛ nhiam. Kɛ ɣän cä tekɛ riɛk kɛ duŋ telephone. Tuɔ̱n wä mi cä wee wakä la mi telephone bɛ rɔ gɛk tɔwali. Again. So I have to be a little bit smart. Cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ ci telephone yɛ lɛlɛ. Bä la wa quickly kɛ wä dɔ̱ŋ telephone bi rɔ gɛn. Ai, taban ɛn min bekɛ, tɛkɛ message mi tɔt mi go̱o̱r ni wä bä jɛn yɛ kä gar lɔkä. Especially gar lɔkä ti kɔn tekä United States, Canada, kɛ Australia. Ɣän ni da̱rɛ wä diaal ti ni cieŋɛ danɛ ci duŋ wur mi cɔal Bol Makuei. Mëë cɛ ben ɛ ɣän ɛnɛ Bol Makuei. Ɛ tämɛ ca naŋ kä Padiŋ Riɛk Ga̱a̱c Kok. A ɣöö bɛ Nyirɔl bɛ headquarter bɛ move. Bɛ move from Nyirɔl, kula Laŋken, from Laŋken to Padiŋ. Ɣän mëë dan biɛtdɛ. Kä mëë bitkɛ, ɛ ka̱n riet thi̱n. Liɛpɛ ni yɛ, yɛn gar lɔkä. Bä ciötkun bä kɛ cɔl a walɛ. Liɛpɛ ni yɛ kɛ ɣöö mëëdan mëë ci duŋ Riɛk Ga̱a̱c Kok mëë cɛ ben. Mëë ci dee wee kuay la̱r yɛ wee yɛn, duŋ wur mi cɔal Riɛk Ga̱a̱c Kok bɛ dhɔran ben ni problem. Cuɛ kɔn dee nööŋ mec kälɛ. A jɛn ɛ cu jiɛn kä forum dan. Kä Clubhouse. Kɛ ɣöö cia decide yɛn diaal yɛ leadership duŋ lɔɔkä. A ɣöö bia lät kɛɛl kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Nɛy tëë kɔn tëë ca decide kä Canada. A gat mi cɔal i̱ Ciöör Adhɛl. La kuäär Lɔw community kä East Canada. A gat mi cɔal i̱ Bal Gatke, kuäär Lɔw community kä Western Canada. Amäni mëë ca yo̱ mat kɛ wut cɔal i̱ Kur Bayɛ, mi kula kuäär community kä, kuäär Lɔw community kä US. Ram mëë kac jɔwdɛ ŋa̱c gɔaa kä guɛc jɛ a part of it. Kɛ gar Australia da̱rɛw. Simon Yuɛɛ Da̱ŋ. Kɛnɛ Gatwec Guol. Te kɔn kɛ Nyalɔɔkä mi dɔ̱diɛn, Nya Nyirɔl dhaatu. Mi te kä Europe, ram kä Europe, ram Nyirɔl. Cɛ jiök yɛ Lɔw ti, Riɛk Ga̱a̱c Kok, cia lar i̱ gɔaa i̱ ɣöö ca kuany la Gaalɔɔkä. Ɛ bia mi lät ɛ bia support. Cuɔr wee. Ɛ jɔɔkɛ. Cɛ jiök ɛn Gatluak. Ti dään tämɛ cɛ tɛt ti cuɔɔr. Which mean, jɔɔc ɛ ɣöö ɣän cä jäny dhɔran. Caŋ payda. Ca ram mi di̱i̱t thi̱n. Cɛ jiök mëë the first time ɛ liɛŋ ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ɛ mëë cɛ buk kä Nyirɔl. Ciɛ Nyirɔl la Laŋken. La Nyirɔl ɛ kuan lɛ cɔl Nyirɔl rɔl kä Kuɛli. Ɛ jɔɔc jɛn the first time ɛ liɛŋ ɛ ɣöö tɔ̱ mi yɔal Riɛk Ga̱a̱c Kok. Mëë tɛk kɛɛl kɛ jalap. Cɛ jiök Riɛk Ga̱a̱c Kok cɛ buk kä Köpɛ. Cuɛ nɛy da̱ŋ dhiec ni cieŋ ɛ bok kɛ jɛ kä Köpɛ. Ram kɛl yɛ jɛ cär mi a cuɔ lam ɛ gua̱l lendɛ ŋäc kɔn ɛn ɔmɔ rɛy lɔɔkä. A jiök ji̱n Gatko̱k Diaŋ. Ci Köpɛ ciɛ bo. A wur bi duni bi ɛ jiɛ a gua̱l lendɛ. Mi kuɛl a luak ni kiɛ kuɛl a ŋa guey yɛ. Ŋäc yɛn ɛ yɛ Lɔw. A tämɛ jɛn ɛn. Jɛn ɛn a tämɛ. Ɛ Laŋken kiɛ Nyirɔl. Cɛ kɔn bi nyɔk naŋ 3 month. Ɛ ken dɔ̱ma ɛ ken ɛ wa̱a̱ thi̱n. Mëëdan duŋ mi canɛ nyuur kɛɛl. Ɛ canɛ mat ɛ ɣöö duŋ Riɛk Ga̱a̱c Kok ɛmɛ, bɛ dhɔran bɛ destroy. Ɛn i̱ ko̱r ɛ bi tuɔɔk kä Laŋken tämɛ cɛ dee tuɔɔk. Ɣän ci bi ruac kɛ dho̱l mi tɔt mi ciɛ dho̱l tɔt cɔal i̱ Bal Gatke. Ɣöö dhol mi tɔt taban. Ley yual kuɛ tha̱a̱ŋ gua̱a̱ni. Tɛ ti la no̱o̱ŋ. Kä ci bi ruac kɛ kui̱ ciöör rɔ dhɛl bä. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɣöö a ŋa̱l a ciöör rɔ dhɛl kä Canada. Ku la ɣöö yɛ di̱t lɔɔkä ti kɔn tekä US kɛ di̱t lɔɔkä ti kɔn tekä Canada. Bɛ bi riɛm bɛ rɔɔdɛ nyɔɔl luny rɛy lɔɔkä mɔ. You are responsible. Mɔ bi riɛm bɛ rɔɔdɛ nyɔɔl luny rɛy lɔɔkä mɔ. Yɛn di̱t lɔɔkä ti kɔn tekä Canada. Ŋäc yɛ rɔɔdun, including pastorkun. Kɛ di̱t lɔɔkä ti kɔn in tekä United States. Mɔ bi riɛm rɔɔdɛ nyɔɔl luny rɛy lɔɔkä mɔ mi ciek kɛ duŋ 1990s. You are responsible. Kuɛ cieŋ ɛ dan ɛ ci nɛ mobilization mi gɔaa ci nɛ lät. Yɛn di̱t lɔɔkä kä US. Cu tha̱a̱ŋkun cuɔ̱ŋ cɔl ɛ kɛn. Galuk, ɛŋu ŋäc kä ko̱r ba yɛ ɔ? Ko̱r ba yɛ mi ci gat ɛ cuɔl ɛ rɛ̈ɛ̈k tut. Cɛ kuɔt kɛ yio̱w cɛ naŋ ni kä ni Bo̱o̱r. Kä cu yɛn bɛ thiec ni Galuk, ɛŋu ŋäc kä ko̱r ba yɛ? Cuarɛ cam i̱ nyuɔ̱n nyuɔ̱n mi thil luɔt cuarɛ bi la̱t. Cuarɛ kua̱r wa ami cuarɛ kä wä no̱o̱n ɛ Gambɛlɛ kɛ kalam parɛ. Penɛ kä wä ba dhɔlɔkä ba gaŋ. Cuarɛ kä no̱o̱n ɛ Gambɛlɛ ba yɛ moc yio̱w di 3000, 3000 ba ŋu lɛl ɛ kɛn. Kɛn ku la ni dee ti cia kɔ. Ku ɛ mëëdan lo̱k yɛn i̱ long term plan ëëdan ɛ kun ɛ lɛ go̱r ɣöö bakɔ lät. Galuk ɛmɔ tɛnɛ, Galuk ɛmɔ tɛnɛ, Galuk ɛmɔ tɛnɛ. Cuarɛ yio̱w yuɔrɛ kɛ yuɔr piny. Cuarɛ kua̱r wa ami lɔɔkä. Cuarɛ kɛ pen ɣöö bikɛ ba rɔ mat ko̱o̱r kɛ gar Pangak. Cuarɛ kɛ pen ɣöö ba rɔ rin mat ko̱o̱r kɛ gar Nathir. Cuarɛ kɛ nööŋ itek ti ba ka̱m ɛ Gambɛlɛ. Ɛ pilanikun tëë kɔn. Ɛ kɛn ba riɛm nööŋ rɛy lɔɔkä walɛ. Pilanikun tëë kɔn. Ciɛ rɔ kulɛ wä duɔ̱ɔ̱ŋ lɛ Galuk, Galuk, Galuk. Ɛ kɛn ba riɛm nööŋ rɛy lɔɔkä walɛ. Kuäär yɛ ga̱a̱c yɛ kuɛl ɛ gaŋ. Jɛn ɛn tämɛ cɛ nyi ro̱l yɛ dääk. Yɛn kulani. Ɛŋu kuɛ̈ɛ̈r rɔ̱dun lɛ tɛ̈ɛ̈u? Warɛgakdun ja̱a̱ni. Ciɛ jɛn ɛ lar yɛn ɔ. Riek Gai ɛmɛ. Ciɛ Riek Gai kɛ ɣöö i̱ gat lɔɔkä. Ɛ Riek Gai mi tharɛ Salva Kiir. Ɛ Riek Gai mi tharɛ Bol Mel. Ɛ Riek Gai mi tharɛ Ja̱ŋ. Kɛ ɣöö thilɛ yɛ long term vision mi bia ŋɔa bia nɛn ɛ nän. Cuarɛ yio̱w di 3000 cuarɛ kɛ yuɔr piny. Kɛ ɣöö bia dhɔl bia kɛ nööŋ bia wi̱cdiɛn bɛ confuse. Cuarɛ wä ko̱o̱r nɔmɔ tɛ̈r kɛ ji̱ Keny. Cuarɛ wä ko̱o̱r nɔmɔ tɛ̈r kɛ ji̱ Pangak. Thil mi naŋ lɔw thi̱n. Okay. Now prepare yourself. Ɛ jɛn ko̱o̱r mɛ bi ku bi rɛy lɔɔk ɛn dämɛ.